Пӑхакан хӗвелӗн ӑшши вӑйсӑр, ҫапах унӑн пайӑркисем ҫутӑ та хаваслӑ. Аван-и, хисеплӗ ентешсемпе йӑхташсем! Ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ сире чунӑра ӑшӑтма, кӑмӑла ҫӗклеме ҫитрӗ. Апла ку эрнере тӗпеле ҫитнӗ саламсем патне куҫар. Паян эпир юратнӑ мӑшӑра, хаклӑ аннене, асаннене, хунямана, Вӑрнар районӗнчи Ойгас Юнтапара пурӑнакан Зинаида Матвеевна Ксенофонтовӑна 85 ҫул тутарнӑ ятпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Пирӗн анне 1934 ҫулхи авӑн уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Ойгас Юнтапара ҫуралнӑ. Пурнӑҫӗ ҫӑмӑлах пулман пулин те аслӑ Турӑ ӑна ҫак ҫула ҫитме пилленӗ тата нумай ҫул пурӑнма вӑй-хӑват парса пытӑр. Мӗн ачаран пирӗн анне хӑюллӑ та хастар ача пулнӑ. Ҫичӗ класс пӗтернӗ хыҫҫӑн вӑл тӑван ялти колхозра вӑй хунӑ. 1961 ҫулта ял каччипе Николай Ксенофонтович Ксенофонтовпа ҫемье чӑмӑртанӑ. Икӗ ывӑл Андрианпа Александра ҫуратса ӳстернӗ. Паянхи кунччен аттепе анне пӗр-пӗрне юратса килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. 12 ҫул ытла анне Вӑрнар районӗнчи райпо лавккинче вӑй хунӑ. Ӑна лайӑх ӗҫленӗшӗн тав хучӗсемпе чысланӑ. Халӗ аннемӗр тивӗҫлӗ канура пулин те ачисене пулӑшма тӑрӑшать. Хаклӑ аннеҫӗм, эпир сана сумлӑ юбилейпа, 85 ҫул тултарнӑ ятпа чунтан саламлатпӑр. Пире кун-ҫул парнелесе телейлӗ ҫитӗнтернӗшӗн тав сӑмахӗ калатпӑр. Пархатарлӑ кун-ҫул, ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Каҫар пире хурлантарнӑ самантсемшӗн. Тӗнчере мӗнпур ыррине сунатпӑр сана. Хӗвел пек ырӑ кӑмӑлушӑн тав. Турӑ кун-ҫуна малашне те упратӑр. Ҫак самантпа усӑ курса аттене, Николай Ксенофонтович Ксенофонтова иртсе кайнӑ ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр. Ҫӗртме уйӑхӗн 26-мӗшӗнче 85 ҫул тултарчӗ вӑл. Чунтан юратса савнӑ мӑшӑрӗ, икӗ ывӑлӗ, кинӗсем, ҫичӗ мӑнукӗ, виҫӗ кӗҫӗн мӑнукӗ, пур тӑванӗ. Аякра чухне шухӑша путсан чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, аҫусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуҫ сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр вӑрӑм кун-ҫулне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, кайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, кайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, кайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, кайма пуҫ сана тӑван анне. Кайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, кайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, Тайма пуҫ сана, тӑван анне. Эпир паян Шӑмӑршӑ районӗнчи Асанкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Тутарстан Республикинчи Ҫӗпрел районӗнчи Чӑваш Ишлӗ ялӗнче пурӑнакан чи ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ аннене, мӑнукӗсемшӗн чи лайӑх асанне-кукамая Раиса Васильевна Барышовӑна 81 ҫула ҫитнӗ ятпа саламлатпӑр. Виталий Иванович аттемӗрпе ҫемье ҫавӑрса вунӑ ача ҫитӗнтернӗ, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ, аслӑ пӗлӳ панӑ. Ултӑ ывӑлӗнчен пиллӗкӗшӗ ҫар ҫынни. Барышовсен ҫемйи прапорщикран пуҫласа подполковниксенчен тӑрать. Пирӗн анне хӑй те ҫав тери ӗҫчен, ачисене те мӗн пӗчӗкрен ӗҫ тӗлне пӗлме вӗрентнӗ. Ӗмӗрӗпе ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшнӑскере пархатарлӑ та сумлӑ ӗҫсемшӗн тӗрлӗ шайри хисеп хучӗсем парса чысланӑ. Вӑл ача амӑшӗ героиня сумлӑ ята тивӗҫнӗ. 81 ҫула ҫитнӗ аннен тӳсӗмлӗхӗпе пултарулӑхӗнчен паян кун та тӗлӗнетпӗр. Яланах пурне те пулӑшма васкать, вак-тӗвек ӗҫе те тӗплӗн пурнӑҫлама хӑнӑхтарать, хӑйӗн ырӑ тӗслӗхӗпе хавхалантарать. Тивӗҫлӗ канура пулсан та ахаль лармасть, ҫирӗп хуҫалӑх тытать. Юратнӑ ҫыннӑмӑр, чунтан тухакан ӑшӑ сӑмахсем паян сана валли. Тавах сана ҫак ҫутӑ тӗнчере пурришӗн, пире кун ҫути парнеленӗшӗн, ӗҫе вӗрентсе хастар пулма хӑнӑхтарнӑшӑн, хӑвна шеллемесӗр пулӑшу кӳнӗшӗн, пире ҫын тунӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ таса чунтан-кӑмӑлтан тав тӑватпӑр. Эсӗ пирӗншӗн ҫӗр ҫинчи чи лайӑххи, ырӑ кӑмӑлли. Саламласа хӗрӗсемпе ывӑлӗсем, кӗрӗшӗсемпе кинӗсем, мӑнукӗсем, мӗнпур тӑванӗ. Ҫут хӗвел ачашлать хӗрӳлле, Савӑнса ешерет тӗнче. Аннепе яланах ӑш пилле, Калаҫатпӑр эпир ачисем. Ах, анне, пӗчӗк чух эс пиртен уйрӑлман. Ачусемшӗн хӑш чухне ҫӗрӗпе куҫ хупман. Ах, анне, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, анне, анне, ман юратнӑ анне. Аякра тахҫанах ачалӑх, шав телей хӑрать тӑван ял. Аннене чун уҫса памалла, пурнӑҫ кӑна. Куҫҫульне ан юхтар, ан хурла. Ачусемшӗн малашне эс текех ан куля. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Аван-и, ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма йӗркелесе пыракансем тата ӑна хапӑл туса йышӑнакансем. Эпир сирӗн кӑларӑма савӑнӑҫ та телейлӗ сӑлтавпа ҫитрӗмӗр. Ҫак кунсенче авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Елчӗк районӗнчи Энтепе ялӗнче пурӑнакан пирӗн хаклӑ та юратнӑ анне, асанне кукамай Анфиса Александровна Гаврилова 95 ҫул тутарчӗ. Анфиса Александровна пирӗн тӗрек, ҫемье ӑшши. Юратнӑ та ырӑ ҫыннӑмӑр. Сана ытамсерен ырлӑх, пусӑмсерен пурлӑх сунатпӑр. Сывлӑху хурҫӑ пек ҫирӗп, вӑй-халу ҫӑлкуҫ пек иксӗлми пултӑр. Телейӳ тӑкӑнса тӑтӑр, чуну яланах вунҫиччӗре пултӑр. Чун панӑ 12 ачине пӗртан юратса телейлӗ ҫитӗнтерес, ура ҫине тӑратас тесе тӑрӑшнӑ. Сакӑр хӗрӗпе тӑватӑ ывӑлне ачаран ӗҫе хӑнӑхтарнӑ. Ылтӑн мар-ши эс, анне, кӗмӗл мар-ши эс, анне, ылтӑн пек ай хаклӑ-ҫке, кӗмӗл пек ай сумлӑ-ҫке, ылтӑнран та пахарах, кӗмӗлрен те сумлӑрах, ҫӑлтӑр мар-ши эс, анне, уйӑх мар-ши эс, анне, ҫӑлтӑр пек хӗмхемлӗ-ҫке, уйӑх пек илемлӗ-ҫке, ҫӑлтӑртан хӗлхемлӗрех, уйӑхран илемлӗрех, шӑпчӑк мар-ши эс, анне, е саркайӑк эс, анне, ҫут хӗвел, чечек, ахах, ырлама ҫитмест сӑмах, эс нимрен те лайӑхрах, пуринчен те хаклӑрах. Турӑ парнеленӗ кашни кунпа киленсе, савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Кашни куна ырӑ кӑмӑлпа, таса шухӑшсемпе пуҫлама сунатпӑр. Пирӗн юрату, ӑшӑлӑх сана малла пурӑнмашкӑн вӑй-хӑват хуштӑр. Сар хӗвел пек ырӑ кӑмӑлпа пире тата нумай ҫул савӑнтарса пурӑн. Ӑшӑ салампа ачисем хӑйсен ҫемйисемпе. Ах, аннеҫӗм, анне, килсе лар куҫ умне, ҫунтаратан эс ман чӗрине. Эс мана ҫуратна, эс мана юратна, панӑ ӑсна мана хӑвӑнне. Эс мана ҫуратна, эс мана юратна, панӑ ӑсна мана хӑвӑнне. Ҫуллахи кунсенче, хӗллехи каҫсенче ҫывӑрмасӑр тӑрӑшнӑ маншӑн. Тайма пуҫам сана, каҫарсам эс мана, чуна пама хатӗр эп сана. Халь вара сире итлетпӗр. Чуна пама хатӗр эп сана, эп сана. Тӑватӑ ача ҫуратса, ӳстерсе вӗрентсе, тӑрса юлтар килте атипе. Эс ялан тунӑ сӑхван, шампӑхан кантӑкран, ачасем килмеҫҫӗ ши тесе. Эс ялан тунсӑхлан, шалпӑхан кантӑкран, ачасем килмеҫҫӗ ши тесе, тесе. Ах, аннеҫӗм, анне, кил. Килсе тӑр куҫ умне, юрататӑп сана, санӑнне. Ҫак юрра юрласа парнелес теп сана, кӑмӑлна тупас теп санӑнне, санӑнне. Ҫак юрра юрласа парнелес теп сана, кӑмӑлна тупас теп санӑнне, санӑнне. Уяв ячӗпе! Ҫак юрра юрласа сирӗн кӑмӑлӑра тӑвас сирӗн хисеплӗ хӗрсем, хӗрарӑмсем. Тепӗр ҫӗн уяв ячӗпе ырлӑх-сывлӑх, телей, вӑрӑм кун-ҫул. Тавтапуҫ эсир пурришӗн ҫак ҫут тӗнчере. Авӑн уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче Муркаш районӗнчи Анаткас Хачӑк ялӗнче пурӑнакан юратнӑ мӑшӑр, ывӑлӑм, атте, асатте, хӑта Виссарион Петрович Егоров 60 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Эпир ӑна чун-чӗререн саламлатпӑр. Пурнӑҫ ҫулӗпе такӑр утса тӗнчери мӗнпур ырлӑха курса пурӑнма сунатпӑр. Утӑм пусмассерен ӑнӑҫу, ҫемьере килӗшӳ пултӑр, ӗмӗтленнӗ ӗмӗтсем яланах ҫитсе пыччӑр. Ачусемпе мӑнукусен юратӑвне, хисепне туйса пурӑнмалла пултӑр. Чунупа ялан ҫамрӑк пул, чир-чӗр мӗнне ан пӗл, пит ҫинчен йӑл-кулӑ нихӑҫан та ан ҫухалтӑр. Эпир сана юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр. Эсӗ пирӗн тӗрек, шанчӑк. Санран тӗслӗх илмелли, вӗренмелли нумай. Кӗреке ҫывӑх ҫынсемпе, тус-тӑвансемпе пуян пултӑр. Саламлаканӗсем амӑшӗ, мӑшӑрӗ, хунямӑшӗ, мӑнаккӑшӗ, ывӑлӗсем, хӗрӗ, кӗрӳшӗ, кинӗсем, мӑнукӗсем, пиччӗшӗ-шӑллӗсем, йӑмӑкӗсем, хӑти-тӑхлачӗсем. Ҫумӑр ҫӑвать-и иртен каҫчен, хӗвел савать-и ачаш хӗлхем, мӗн пур ырри сан валли кӑна, ҫуралнӑ кун ячӗпе сана, ҫуралнӑ кун ячӗпе сана телей сунатпӑр нумай ҫула пӗрре пиллетӗр сыв пурӑнма. Савӑнӑҫра та ӑнланура ҫуралнӑ кун ячӗпе сана телей сунатпӑр нумай ҫула пӗрре пиллетӗр сыв пурӑнма. Савӑнӑҫра. Салам сӑмахӗ чӗре ҫумне ҫемҫен лексе ӑшӑтни мӗне тӑрать. Хисепе тивӗҫлӗ, вӑй-халне шеллемесӗр халӑх ӗҫӗнче нумай ӗҫлесе чылай хура-шур курнӑ пулсан та кӑмӑл-сипете упранӑ ҫынсене тепӗр хут саламлатпӑр. Хаклӑ туссем, эсир те ҫывӑх ҫыннӑрсене уяв ячӗпе саламлас тетӗр пулсан икӗ эрне маларах Чӑваш Ен наци телерадиокомпанине ҫитӗр. Пирӗн адрес Шупашкар хули, Ленин проспекчӗ, 15-мӗш ҫурт. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 56 54 54. Тепӗр кӑларӑмччен сывпуллашса ырӑ-сывӑ пурӑнма сунатпӑр.